စော်လီမြရဲ့တဲ့ channel ကိုအားပေးကြတဲ့ပရိသတ်များအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါခင်ဗျာ။ဘရော်လောကဇလန်းလေးတွေကိုတင်ဆက်ပေးရမယ့်အချိန်ကိုရောက်ရှိလာခဲ့ပါခင်ဗျာ။ဒီကနေ့ညမှာတော့ဆိုင်းဆရာအေကေမင်းရဲ့ကြောင်မတ်ဖွေရကောင်းမဲ့ဘရော်လောကဇလန်းလေးကိုရွေးချယ်တင်ဆက်ပေးလိုက်ပါရခင်ဗျာ။ဟုတ်ကဲ့ဇလန်းလေးနာမည်ကတော့ကြောက်လို့ပါ။ဟုတ်ကဲ့ပါခင်ဗျာ။ဇလန်းလေးကိုမတက်စက်ခင်မှာကျွန်တော်တို့ရဲ့ channel လေးကို subscribe လုပ်ခဲ့ပြီးတင်ဆက်သမျှအားလုံးသိရှိနိုင်အောင်လေဘေးရောက်ခေါင်းလောင်းလေးကိုနှိပ်ခဲ့ပြီးအားပေးခဲ့ကြပါဦးခင်ဗျာဟုတ်ကဲ့ဇလန်းလေးကဒီလိုပြလင်းစုရောမူလာတဲ့အကြောင်းကိုပြောင်းရွှေ့တာဝန်ချတာချင်းခံလိုက်ရတဲ့အောင်ချက်တရားကျင်းနှမှုအပြင်နဲ့ခီးထွက်လာခဲ့ပါတယ်လင်းစုရောကမိမိစားတီချဲ့မြုပ်ရွာဖြစ်တယ်ဆွေမျိုးသားချင်းတွေကျောင်းနေပဲတငယ်ချင်းတွေနဲ့စုံရတော့မှမဝမ်းသာနေခဲ့တယ်လုံးရဲ့စင်းနေကြောကစတုတ်တာတဲ့အောင်ပြီးအလေတဲ့အထက်တန်းတက်ဖို့ဦးလေးရှိရာရန်ကုန်ကိုရွာလေးကိုကြောကန်ပြီးထွက်ခဲ့တယ်။အဲဒီအချိန်ကစပြီးပညာရေးကောလိပ်ပြီးတဲ့အထိရွာကိုပြန်မရောက်တော့။ကျောင်းမီတင်နေပြီးတော့ခရမ်းမြို့နဲ့မင်းရွာလေးမှာမူလာတဲ့စီအားဖြင့်နှစ်နှစ်တာဝန်တန်းဆောင်ရသေးတယ်။မင်းရွာမူလာတဲ့ကြောင့်မှတာဝန်တန်းဆောင်ရင်းတဲ့ဇာတိချက်ကျွေးလေးရင်စုရောမူလာတဲ့ကြောင့်မှတာဝန်တန်းဆောင်ဖို့လျှောက်ထားခဲ့တယ်။ကံအားလျော်စွာပြောင်းရွှေ့ခွင့်ရခဲ့တယ်။အောင်ချစ်တယောက်စေတန်းစတဲ့တဲ့နေ့မှာဘခင်ပြည်သူစုံပါသွားတဲ့အတွက်မိခင်ပြည်သူကိုရန်ကုန်မှာခေါ်ထားလိုက်တယ်။ရွာကလဲနှောင်းလဲတို့ကိုရောင်းပြီးတော့မြို့မှာပြောင်းနေခဲ့တယ်။မြို့ရောက်ပြီးသုံးနေ့အကြာမှာမိခင်ပြည်သူမကျန်းမာတဲ့အတွက်စတင်စေကူခဲ့ရတယ်။စေကူသားစီရေးကြီးမာတဲ့အတွက်ရန်ကုန်မှာဝယ်ထားတဲ့အိမ်ကိုပြန်ရောက်ပြီးတော့အိမ်ငါးနေပြီးမိခင်ရဲ့ယောဂကိုကူတာခဲ့ပြီးမယ်။ငွေလဲကုန်တက်တန်းလဲကုန်သွားခဲ့တယ်။ဒူဒီသောသားပြည့်တဲ့အတွက်မိခင်နဲ့ဘာခင်မရှိတော့ဦးလေးမိသားစုရဲ့အုတ်ထိန်မှုအောင်ပြန်ရောက်ခဲ့ရတယ်။ကျောင်းပြီးရနဲ့အလုပ်ရခဲ့တာမို့မင်းရွာကိုရောက်သွားခဲ့တယ်။အခုလေးရင်စုရောမူလာတဲ့ကြောင့်ကိုဆရာအဖြစ်ရောက်လာခဲ့ပြီဖြစ်တယ်။ရွာမှာလဲနဲ့လဲနွားရောင်းခဲ့ပေးမယ်။မိခင်ပြည်သူရဲ့အမားချန်နယ်မှာစောက်ထားတယ်။သူငယ်ရေကနေခဲ့တဲ့အိမ်ကရှိသေးတယ်။အမွေဆိုင်ချန်ကြီးဖြစ်တဲ့အတွက်ညီမနှစ်ယောက်သာရှိတယ်။မိခင်နဲ့တော်ကြီးတို့ကချန်ကိုခွဲချင်းမစိတ်ပြပဲ။အိမ်နှလုံးစောက်ပြီးနေထိုင်ခဲ့ကြတယ်။ရန်ကုန်ကနေအချိန်မီပြန်လာနေလို့ရဖို့အင်ကိုဒီအတိုင်းထားခဲ့တယ်။ဒါကြောင့်အောင်ချစ်လည်းအသက်60ရှိနေပြီဖြစ်တယ်။ဒေါ်ကြီးအင်ကိုတန်လာခဲ့တယ်။ကားဘုကဆင်ပြီးငှားလာတဲ့ထော်လာကြီးကိုရက်လိုက်တာနဲ့ဒေါ်ကြီးကတူပြည့်သူကိုမှတ်မိတယ်။အင်ရှိဝင်ရတာမှရက်ပြီးတော့អော်တော့တယ်။ငံအောင်တို့ကတော့နေလင်လိုက်တာအခုမှပေါ်လာတယ်။မင်းမမရသေးဘူးလား။မရသေးပါဘူးဒေါ်ကြီးရာ။ရှာပင်းအောင်ယူပြည့်မလားမသိဘူးဗျာ။အခုတော့မြင်နေတိုင်းပါပဲ။တော်ကြီးရအောင်ချစ်မိခင်စုံးစင်ကရန်ကုန်ကိုရောက်လာသေးတဲ့အတွက်အောင်ချစ်ကိုမြေယုံနဲ့သိတယ်။ရွာထဲဝင်လာစဉ်လူတော်များများအောင်ချစ်ကိုကြွက်ကြည့်ကြွက်ကြည့်နဲ့ကြည့်ကြပါရဲ့။မမမ်းမိကြ။လုံးနဲ့နေများစွာကလေးကရွာထွက်သွားတဲ့အောင်ချစ်ငေရုပ်ကိုမဖမ်းမိကြ။သူရွာထွက်တော့17နှစ်တာငေရုပ်ကိုမမှီသူမရှိတဲ့လောက်ပါ။အိမ်ရောက်ဆင်းလာတဲ့တော်ကြီးရဲ့သမီးပဲသူ့ကိုကြောင်အန်းနဲ့ကြည့်နေပါသေးတယ်။ဟဲ့မိခင်လား။အဲ့ဒါနင်းမောင်ငအောင်လေ။ကျင်းလာတာအမလီငါမောင်ရောင်အားပြောင်းသွားတော့ညက်စီလေအခုလူကြီးပြည့်မှခန့်အားလိုက်တာအမဝန်းခွေမက်ခေလာကအောင်ချစ်ကိုခြေဆုံကောင်းဆုံးကြည့်ပြီးဝေဖန်နေပါတယ်ညီမောင်ရဲ့အိတ်တွေအပေါ်ကိုတဲခဲ့သူ့အိမ်ထဲဝင်ပြီးစေးကြောလဲခြင်းအောင်မနေရကြလို့ဖုံထူးတက်နေလောက်ပြီရှင်းလင်းပြီးမှပြောင်းကျင်ပြောင်းအပြောင်းကျင်လဲဒီမှာပဲနေမင်းမရဲ့ရောက်ဖာရဲ့မင်းတူနဲ့တူမနေရောက်ဒါပဲရှိတယ်ကျွန်တော်ဟိုမှာပဲနေမဲတော်ကြီးတယောက်တည်းနေတိုင်းချက်ပြုတ်စားတော့တဲ့အချင်းရနေပါပြီတော်ကြီးဟာ။ဒီတိုင်းဆိုချွေးမှရှာပေးရအောင်မှာပေါ့။တို့ကြီးခေါင်းဆောင်မခင်ပါနဲ့ဗျ။ကျွန်တော်စွမ်းစားနေကျွန်တော်ရှာပါမယ်။ချင်းမော်သမီးနဲ့ဆိုမစိုးဘူး။သူလည်းကျောင်းဆရာမဖြစ်တာတနေ့ပဲရှိသေးတယ်။ငောင်းသိမယ်နဲ့တူတယ်။သူ့နာမည်ဘယ်သူလဲဗျ။တဲနူတဲ့။ကျွန်တော်ဒီဝါးကျောင်းမှာအတူတူတက်ခဲ့တဲ့တငယ်ချင်းမိတ်ဆွေတွေမှာတဲနူဆိုတဲ့နာမည်မရှိဘူးဗျ။ဟဲ့။ပဲရှိနိုင်မလဲ။ तू ကမင်းထံနှစ်နှစ်သုံးနှစ်လောက်ငယ်မှာ။ရှင်းနေကမှပညာရေးကောလိပ်ကစင်းတာ။စင်းပြီးပြီးချင်းဒီเจ้าမှာအလုပ်ရတာပဲ။ तू မှမူမူနဲ့အတန်းတူတူဖြစ်လိမ့်မယ်။မူမူ။မူမူ။သိတာပေါ့ဗျာ။အခု तू ဘာလုပ်နေလဲဗျာ။ तू ကလေးတန်းအောင်ပြီးနှစ်နှစ်လောက်နေမှာအလဲတန်းသွားတက်တာပဲ။အလဲတန်းအောင်ပြီးစီစက်မတက်တော့။ तू ညီမကိုចောင်းပြီးရည်စက်ထားခဲ့တာ။ကဲအဝေးစားလေ။ရေမိုးချိုးလိုက်။ပြီးညနေစာစားကြမယ်။အောင်ကြီးရွာရောက်တဲ့အချိန်ကညနေ၄နာရီခွဲခဲ့မှရွာရဲလက်ပတ်ချိန်မီရတော့နောက်နေ့ကစနေနေ့ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင်းပိတ်တယ်။စနေတနင်္ဂနွေနေ့ရက်မှာ
ngay từ ngày chín này cũng mấy miếng sông xem bị rồi, tao yêu lấy bé má phía thế. Ye chỗ bị nhà sản xả rồi, ông chết tiệt rồi thì miếng đồ chín này ông má cũng mấy miếng gì đấy. Thôi, vừa lấy cái khay máu cho vinh nó, miếng này nó xì đi là bia, anh nào cha cũng mi là. Khay máu này miếng này nó tiệt đấy, anh nào mà cha thì vô cái, tụi mình bà lấy à cô vinh cô lâu cái bên này ra đấy, cho anh cũng mất tiệt vô là bia. Ê, mất tiệt vô, anh mi cái này. Chúng em ở Úc không xem ta đi, lát má lâu như thế này. Hậu thế mà, tú bị cái lát má gì à? Tú ở anh nông gia đó bị, tú bị này chú lát má lại lâu như à bé. Tú em mà lấy lấy bộ gì đấy, lấy để lưu sĩ lấy để lưu bì. Nào anh mà sao lấy ôm bia, yêu gì đi phi áo bia, si ga đi là bia. Phi áo bia mà phi ra cha ba bọc quế, phi áo lấy biểu bì mà đủ mà xí lo, biểu cha này bị la rong mà đi vô. Ai ông kia đã sang cả rồi, biểu này bị lo biểu cha làm bé. Bà phi lo lấy bia, vừa hả lo chịu mà chết lo là. Mà hậu bố, phi áo cũng với chị má té chảo luôn à chị lo, và thứ mà tôi làm bé bị thay lại đó. À cô yo, chảo đi là bia, chảo đã bỏ, đã bị mẹ ấy nó ở chỗ khen nhà mà chả đâu bố. Mẹ à lẽ, ấy nhà phi áo bố chị lo tôi ấy lo lại ở chỗ khen nhà đó. À cô phi áo bố mẹ lo lại mà xí đâu bố, và thứ mà tôi làm té cả và thứ ở chảo mà lẽ. A cháu khen chị tòa cha bò. Tane, tia tia go mi bù mi ni rebia. Tia, tia, cha bù de lube. Chno li de ma a dudu de kerali. Kim mao cho in tia mi nai ne, mumu roli. Chno ego macha macha la re goni. Ehi cheno ga tia lung a miao shoni lu mi bê tari ozu bò. Tia, mammy bi. Ehi mê tinh nghe tia. Mê yo a tòa tòa bi nan nila toni la matiu. Tia la china tia lu mati jabo. Biểu đồ này quê, thế là suy ra ông này tiêu hóa luôn tu lão ngũ xám mà tiêu, thế cháu lừa đảo tiêu bị lừa lại cái nào, tu hình cả rồi xem lại rồi trả lại bị rồi, xong cái lại trả về, lũ mà tiêu lừa đảo lâu dài, thế là suy ra làm mà khen cha tiêu, bây giờ con với chị má tiêu về cháu chén nào, tiêu suy ra con này tiêu bà miệng này lừa biểu trả về, khi mà nó miệng này lừa này tiêu mà, thì đi cho cha mẹ à mẹ bia, chỉ lừa này ông chết đi à, vừa này vui quá cái là má cha bị mồ. Tiếc nhất là cái cô mềm mại xấu xí này, nhà xin ai cho cái bị? Đối với cái này, anh sợ sợ ai trả cho? Ông chỉ lấy tuổi để biện bị trả lại ai mà? Quên ai lấy bao này? Nào này, cho anh một đóa phi đi về, mình sẽ sa bi anh này. Tụi này tụi mình yêu cô khó bi rồi, anh đang xin lâu đời. À mà mấy cái là cái này, tụi mình chơi bi anh này. Ông quay bên cái này, cô đang xin quên lâu bi bao này. Bây giờ cái cô yêu là được mình mà lại đi, sao nhau bao đi là? Bao này, sao này thấy ai cái này bao này? Còn trở lâu này phía nhà anh lâu nào bị. Dễ dễ thả lại chàng với cháu đoàn. Phía yêu bị khen thả lại. À bố xí ở phía này có lấy thả lâu quý cao này này. Xe này khuế bình thầm mê xa mê. Thầm mê chì em bình bí rõ xa mê tao mê bà kèn với xì. Thầm mê tòa bình. Bình lên khó lại. Xa ngã này xì bị biết thế à mà thầm mê chì gà. Em mô gà xe đoà rè. Xe này thả tà bế xì đi à mô. Dễ chú ở xa lê thầm mê khú xuê. Xa chì ở đâu phía bình. Mê đù mà dễ chú bình à lâu tên mê dễ chú chá. Nụ nụ lệ tòa, mà mà nè dì đưa chô bì rõ, thầm mê ngoài bình chà. À mê gà lê lì ông thầy ọ thầy lưu bù mà bà. À lù thầm mê bùa bì nè mẹ mẹ nì là mà tiêu. À lù thầm mê bùa rõ mà hò bù bò, cháu yếu xa mà, đà rõ nhì bì mà bà tê bù. À nghe mà lê dì chô bù ế mô gà xên tòa rè. Khả nà nì rõ mẹ khen là lê dì chô bù ế mô gà xê, ông chìa gồm mà lại dì rè. À mà dì chô bì mấy khi nào chơi đùa rồi, ông chỉ lấy thay nỉ lại đi. Ai mà má lâu xí ở đây mà xí à? Tôi mua biển nào biển cái mà, lúc mình nhà má cháu này cái xí bị mất rồi, biết xí mua mà xí đi. Phòng này biển cũng miền này xin lại đàn này, tay ye đùa rồi. Ba cái biển đồ gang chả đùa ya, anh biết bao rồi. Ba cái gì đều sống vì má mấy cái biển đồ gã xem công cụ lại là chuyện biết đi. Thì mấy giờ rồi đồ chỉ ở đây anh nhà đã xóa sạch số là rồi. Đi chơi chỉ có tám mươi này đồ chỉ bán cái rồi, đồ chỉ lấy ở đây chỉ này vì. Mà đề kiến tao này khen là lo nhì mà thôi, chàng cô bái mi chàng khẹp bì mi, tao anh chị em bé sẽ bị chàng bì rồi chàng khẹp mi. Đi về cái bì con này sẽ nhà mi, ấy bì con này sẽ có nhì mà này à, để ở đông sẽ ngã bì gì, khoe bì lại mi, tao đã bỏ đủ là. Đủ bao nhiêu bia, tao cũng muốn mà đông yong nhì mà phe à, tao anh chị em bé cả sẽ bị cô bái chui lại đi. Đa số mà lo này à, để ở bì lì sẽ gì nhà mi, chỉ nói lì sẽ nhà mi. À phe bù, tao à bì bì mi. Mẹ mẹ đồ chí mẹ tìa lâu đẹp bèo chá mẹ. Chị mẹ rô gà nhì mà chín là lê tìa. Chàng gò tìa vẹ xì mẹ quẹ bè tông mù quẹ lại tìa lù bèo chá lì mẹ. Chị nọ bì à lù bèo mà bò bì à.
นี่ว่าสิงห์มองยี่นี่มาลีเขียนด้วยกับตู้เองเนี่ยตู้ตู้เช่นเนี่ยตู้สีวายก้องจ่าเลยที่เป็นตรงเส้นงาก็ยูเจมาอยู่มาแต่จังอาม่าเชื่อเป็นมาเชื่อเราแต่งท่าเลยไหมงาหมองก็ไม่เปลี่ยนแต่งเป็นงาเสียแต่งไปแล้วเช่นแค่ไรเป็นยังไม่มาอยู่เลยดอกไปอยู่ที่บ่าวมาอย่าเกิดไม่ซาจังก็เลยเรื่องนี้ในซาลูกโง่หน่อยไหมพ่อบ้าจี้อะไรเรื่องนี้ทำไมเราก็ซาจี้เราไม่ตัวเอาไหมแม่บ้าบู ลุลุลเล่ตาซาจ้าบ่าที่ลุงเนี่ยทำไมวันเดียวนอสเรนัยกูเอบีเอาเจเล่พี่เนี่ยเจเน่ก้องเดลงโดจิสิมาอยู่บีรอตัวเองก็ชัวร์ลากี้เลยน้าก้าตูตูมาริก้ามันเนี่ยบาลาร์เอเดโก้เตล่าปีเลยลุลุเอตัวเองมาที่ก้าลีโซเม่สาวที่เทจารุลีราบากว่าที่ยามาทลายจ้าปีมาเนียชารอมเม่ตูตูมาริสเนี่ยตัวเนี่ยพี่เรโก้จูบีบีเขียนไรเจเนี่ยยังเห็นเดมพิวพี่ก้าเอียเนียมาเขียนไรบีรอ เจนเจ้าก็พยายามสิ่งที่มาเขียนบีร์ก้าวจากบีทำให้ลงสีอะไรเจ้าแม้จะเห็นไอ้เบี้ยวตัวเร่เนี่ยนายเก่งไอ้ยากันโน้บาร์เร่กูเลยแต่งเสียงบีร์เอาไว้ซาเล่บีร์ดูพี่ดูทุนงูเขาบีร์จ้าวสีอาจีเองก็เตรียมพูดทักกันจ้าเร่จ้าวสีอาจีเนี่ยเสียงเนี่ยจุ๊บบาร์เร่สีอาจีก็อัตเตอร์เลสเอาไว้เจนแกน่าสีบาร์ที่เร่ไอ้เราเนี่ยก็เลยต้องยอมสีอาโก้ด้วยยาร์เร่สีอาจีก็โน้เสียบีร์จ้าวเร่ก็ทักกันจ้าเร่เขมานี่ม
Chong chini wari. Now ma onsi menti vi pi pati. To yo doro lirazi sinyago di yari. Tonu go piano lighti. Nga di yo ma sa dimalu a bi pian lagi ragua. Ha? Wenda li da gua. Hugong li di wenda ma gua. Mumu yo? Inong ja bila. Ma ja di uga. Nga di yo de pi yi nega me ma yari su wara gua. Mingo? Nga le ma ja di wa uga. Tia chong chaya ra si makamu. Belobi da legua. Tia lu pio lejane chong imian a pia pio. Melu melebung pia dora go tui lejde. Min yu a te doa pio nenilo a yau ma. Tia le melu be yu a te doa la mati uga. Pio doare. Tu ina pia dana pia lu la gua. Ba pia dana ma pia dama jaba uga. Beto doa le song san lu gu mi yau. Tu inga ro suni jui pio na yi lo da be. Tu tia ma tui bene tia chow de pio ra be gua. E tu zene. Ngaroji pio ra ro tu pio doa bi ma jau. Tu tia pia pi di yu a lu re go chow de lu pio re. How dare go? Do you win you go, Majamaja do you be? Nemus only a chalk and jayar at the ranger. Do you see me a time when got TV through a young beer? The way to get up, oh. Menu yo, a chalk and a dealer. Eh, you're buying us all, eight on me, I boga. A chalk gentleman mini. Dozen at a go she did it. Do you a chalk and a be Majababo? Yahoo Jodiga city wage and mat the year a chalk general. But tomorrow, Kamushia Bagomaton or Buga. Luri Madoro, Piago, Bubi, and Sancho Medule, Machiro Bubo. I don't get a sound like Pujanibi. Kind of Gipini Bigua. The Yedo Madoji Omegua. The Yedo Mamajabulagua. Never Doma Bo. Never a kindorega trebio, chow de. A poor shako be dojime. Lumia in or the Yedo Mahobabu. The Dinia Dobo Gua. Hogoni Beji Biana Dele. Yeni Jonah no by so Piano Babigua. Madoro Megua, Melosia Giallo. Angele Tomino Chene Matola Kevari. Inguma Pienzin the Eater, Juarego Tolari. Came on in Minanu Ingo Yautari. Durumi Barigo, Jini Geramo. Angi Pijan Tiduane, Wenda Ya Pigonjari. Magon Yasa Josaro, Siagon Dio Pikevi. Inya Kimongaro, Miba, Jonse Tarago. Matuabene, Lady Pionide. Gima Dime. A dead dealer, a loga Shodora Mohopu. Matimajin Loniama. Lodelo Bessan Yarole, Loya Jona Dabo, Ulie. Digoni Ari Yama, Diome. A good no go, Pianwip you are umbia. Mayoni is to him, and every lady Tom in Matimbu. A low yeji and Doka Mabia. Genoa di Majaji Neoma. Aljele came on which anima no sebi or Tola Gede. A mayobi canna be or ye tobi. Temesa like day. Yausan Yama, Doji, a man ya ebio. Dudia Yaga Sabi, a ma biambi, a biatori. May me or my mate in the day to it. So do you be penny like day. Yeah, keep an arch on Gongjane, a pure kitty. A good go be by ingo, Pianchi labio. Able since I be melee. Go night your eighty mate in the Yango Maro, Yasatana is an anima a day. May your mom me are a tour. Yasina ye dee may be negated. A good dee your mom, you know, we did it to it. Me machine. Nine a bit a miserable machine.
Dajang kuna isu diwalu emo jago me. Negeri hari nenai ke aitaramu. Jauhnya bi melom meja bi mele. Melom jauh ni barai. Kita masa nenai tenjau kau ten cula biro. Kena jama ibu doa kiri. Aje dia yuasi piya gombe gom mau mau meme ne telah kiri. Kau ni le yang jang dah nausya kiri ne. Xiao nai ge jin pi de. Tang gong ga yua te. Bingan si ke mien ne. Yuan ne piya tang gong ga mai wan iwa gua wei de. Piagongu yabu atoli toya ume. Tepinji mishibe kaimine chomine da si baare. Piagani jaante ma tepinji tepin tidiji si ni baare. Akaingkade wewisa za beba digo piatua ni baare. Aoche lanji ro tepinji go kaiyi lanmin niyaare. Tuxi ma yodiye tiyerikong polara go tuyla de. Tiyeriko loong turi ne pijan ni piyo. Kaunga tuyri si ja ni baare. Tiyeriko titi cha cha jiyo. Tiya piya ni baare. Kali tiye. Adesatannya wujud tiada di kampi ni baru. Tulen biar bi nasi ulai sema. Cungu nak keluar tapi nabi leja tuari. Ha? Lebi? Tiaga anjir naga tapi bi doge lari. Tia, tia, mau macam apa ni gua? Pada leja ni tu ye kena gua bot lari. Tu kuat hari tiaga boboli pi ni jang ti lade. Tia, ngamit ngaji anjir ba gua. Mint tia me. Tu mian apa orang mula ni dia kau mah, tu isi tu mian apa ujar la ni. Aku macam apa ni gua? Tu belu orang dia ni lene pega, angci lepian gua suanya buat jual la ni. Macam apa ni dia? Dia ni gua. Dia ni lene pega angci lepian gua suanya ni bar ni. Angci ada yang kena la ni. Dia ni lene pega lu dua biro, tu ada kong terlai semua dia biar dua ni. Tu biar ni pega gua seni la ni. Cuma emnya dia mahu dua bini, kian yang sanggup sembilan. Heh, ngah emem mana ya bala? Memang ni tuan darah memegu mimi la dia. Tu lepas naik kat naik gua gua pia ni barai. Apa bawa tuan jenis api bola dia tu? Demi gua yubi jika bini, dah tu darah ini penas segan kuare, ina gua tak kiri. Eri cima? Heh, gua dah lulu, ni dah lulu jalan dia jauh. Atau jangan apa gua mitu jila jauh. Api mati ya di kesi ni apa? Sosoga email lulu mila yari tiang itu si itu yang kau mila yari. Mina titi jaja saya tulai sama. Mina awam yodie piao tuare. Tapi piao tuan eh si na waya mina tuji lade. Tapi mati lu aja ini kau piao yang kebare. Mina bi ibu jua bi mila. Naiwa kau mila orang ibu ma. Yang ibu tua kiri. Nong ni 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 bai lina kau. Kau mau jauh mina tu. Aje ego yau la jare. Angcik kah piah kau me dua cijen esuai tu, ada ni encha, tiada caw ma caw dehlu caw mew mew piah bi mele, angcik ada korai tu naga balajar, turun ada dong dah leden je, caw ni bi dua kesan encha, caw bi ye dah le dua kesan encha, dah jang angcik kah luan bi dua cijen bare, niaga angcik lupe kemau mienai caw endu le tiada tiada la caw dehlu suai, niaga haru tiada piah piro, mien re encha le gua, ye jodoh mesa bi mienu ego ane mienai lamlo. Cenai ke atau mah? Tiada sesiapa cewa mah bayar ni bima pelu. Ini biang wayar lego. Mianai tu ini biang lo emo kasino. Cewa mah bayar ni lego. Dan ini yang mianai tu ini biang bima ema ayar. Aku lelaga lulu sahaja ni lo biang biang bima. Sozo biang lagi lalu. Kemau kasih biang. Mau kasih biang mana? Iba gua. Aku ini kan ni lalu lagi zani lah. Ayo yo cewa lagi ni lego. Tiga minu ni sedih dia aku makan nailo, jauh terbi doa ni la. Aku abjad lu sara bagua, aku gu cawam ti lu abjad bawa. Jom aku menaikin laut dia tiro, aku tu menaikin bawa gua. Aku deh tiada tiada pi ni bisro, jauh terbi ini dan ni ama ti doa bilam ti gua. Minu mian tu ti la, lu ke ti la. Ah, min mau dah xiao biao biami, aku kelibu si ti la, tu ti yang lu mula gua. Sekarang pi biola bagua. Sejujurnya meluwa juga, semasa itu awak cie ya. Tuh lantau awak yang sama si semata di bawah ni, tiada jauh ia biar ni jari. Jangan anak ikhui ramai, macam ini niu ini ramai. Kau yang mah tinggal di sini dia tu, ni yang jauh pesan si yang tanya ni bari. Yang ni si zah yang kah piah kau nak bawa piah jari bari. Piah kau awak cie memi ya lo, cung di niu bini poluan ni bari. Ayong kau zah le pamer di niu bini bari. Piyasi ini pihak saya kena gua ma, kini benci gua mien yari, kini bengai singa, kaum piaga kau caj, kena yalu lamati,
Apogo, a pinga told them a dobby. A kind we live better be, moon and sonzo, oh, sans and shiny barry. A cool a yardy jibio. A kind as you go, a tin sham yen yari. Eh? Can you be jima to a long jia? But when you go, live a genie, on jiga, ta obare. Huh? Hold it. The yes, such a big wall. The yem hobo. Ella, you are a mute media. Jose Javi tatia. Maro ania go dome. May you are a kuma yabi or bama madeo. Eri be mashi at the yamaga. Chaubizo, Edelu Juma, Dwelongi lobi, Chaubiaragua. Shuare yoi, but do be me. Edelu be purely me. Ludo dom yam yam, Edelu a choking yare. A jogo, kind orega, a yosu de eju, tola pido. Chau de de. Lagua bien jame. May la jim, manapi be. Negin be la. A coolo, newe dio malane. The ye choking yale me. Lava gua. Marushi sematoy, the yama pio dole me. Kemanga, now be a lenny the loom, yen I got it, piamu pionia jaw. Auntie, indeed, in it, now be a legal idea. Kalele yodo came out of Auntiego. La, digamu was yabby, the bezi of Benji. Mint the emma she did a machibula to lime. Marum me no buga. Auntie, ne began me she, come to Kubo debi, the bezi of Gide. Ne younger, the bingo told her. Sozo got two digits of Mingi yare. Joseph Jardini and Mutami Alango Maduro. Queziale, Bamamashi. Kamuboga, a ya arno di di jaja, mieni yare. The rubio at the epi melo dubio. Bama biomini obe, you are ego pian lagere. Mumu diayo, negona. Gauma gua. Mumu yo jaseno. Tu pegala dagama, miesi maja buga. Tu nyamaga, you are mak jansi ma pianibi. Major yon in dulime. Me mumu or same ways on it. Tu nyama tenu go, same ways I yao je. Maru abide. Meno yo, same ways abuda. Aru and one a payonia. I only do puno gossan and mainly be shy you may go. You are a yard or go in shia, a didi languebi, piange jare. The Nila nega sabi, auntie. You are a mula and jama, a low sound we yare. The diare go down when you yare. Tenuga, low damage the editor. But a madema sa de biare. Auntie ga, tenugo, mumune johnny betting a zipiajan pure beer. May sell a day. Jama, lubio abuse solo. Auntie ne denuru da si bari. Yet it be a conare. Sardin Biari is yet a best she larry. A year to came on no mean I don't name a trip here. Yabe ma, the other sick only lep yawny barry. Yabe be to die by winching go me to be shaji, shallow material. Dabby met Taujan in Yakuna again, Abio Dore. The gong yoto. Auntie, Auntie, Taze. Logo, Lalo know the loop yanilo. Yalong with me, Tadali barry. Eh? Dia, me. Me, Bobby Dolly. No, Lagova. No, Lagova Gua. No, dear, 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 Blue Kayamale. A mumio says I am your only semi, Pian Abio Dabiane. Abio Doro, a melulu, the Gelulu, Miabiane. Lunga Sadone Ganga came out Joe, Mina Mumune, the Yarunga Yau Piagon Bago Yala Jare. Eriatema, Auntimaba. Auntie Yangon Biondabima to look Kazaja in Pite. Kazara Garo, Nizin Yasa Sudaluba. Lujimuari logo, why Gunizia Malu theatre. Luzumi, I Piagon Bama, Lagazaja in Pite. Eye jenga, yadu yadari, labi lague. Ubo opinido, yadai, piago la jare. So ben ye jen gelu jare. Tensi iri la lo jare. Lujirika, kamu gudo la lo jadalo. Kemono diaro, ayo garo. A chainalulo lagaza jare. Eine ma kemonga diago. Dudu bonai gazame. Mea jeng arugo laisha. Maru jin bome. Ah, meabo. Kambe leme. Minna jenula. Auli yoga bomezu. Me a shame. Me is on shadu eluma. Not is in shayelu loyama. Mabe maniam legua. Ho can ye mejibo debine? A mean jibegua, mateyebo. La, mentalo young, arulo bime. Came on me nanuga. Tiago, Siri and Nigo, Kodabiro. Siena bima, tauntare. One elo tare, liga utoyu la jare. Siri go, tonto sing up below tare. Wali gapipare. De, also not the gambo ma tiny. Lega media gai ma tiny me. Apo mata kaine. Eva, lega tiga gai ma tiny ba.
tiaga lega buat dia doa re. Lega mesti dah re, tiga jiwa mah acana thay ni bare. Ha? Oma cawji, ngam thay ye buka. Tiaga thay bi mah, omu jibi cawcaw lele ne thay obare. Mumu ne mina lega bi biro, wali gaw suyu bi siyan ne ye mah tua thong thay de. Hei kau ni, ngam caw de ha? Lega la bian thay bi. Ngam caw tiha, main si je eri buka kongcha. Ngam caw de gua. Liga bian thay bi bago, naik wajah ni, bima la thay bi me. Liga bian thay bi bago, kima, mumu, mina, liga bian thay bi bago. Acheka mai wudu apa lari? Tiada sejauh jalan jauh dono jiji ne thay biya, tapi biasa siapa go shalai sema. Biu yang bi tegai boga agu cika ya lekaya ne, biar jatuh arore. Ha? Tiada jatuh bi? Belum le? Ha? Aku alu adu dua orang sahaja. Senji jamalah. Aku jauh de. Aku perlu semula. Ho siri dua bilah. Aku semua ya me. Di kong orang udah mencari buku. Di mian dua bilah. Lagu aku mau ni bi. Mana sahaja lubian suh bi mana aji me. Lihat bawah tu zaman ni biar aja re. Aku je ibu ni ama lenu dua biane. Jodiah aje ibu memajaku tiada je. Eri ibu kah tiada tengah je ngaya. Biar kau no ni mah dua kesara aku terkelu. Mianaya barai, ini mesti ada yang tiada tapi boga jadi doa lah. Jika hari ini mah jadi esok, ada kemen ini orang kau jual dah ini jari, tuh mah pide. Doyan itu warga kau sah doa ini, karena aku yosu guru tuh ya me. Aku telur sah sobi bama mesti ya bulu sojari. Jadi aja ini mah bi nolaro, mana tahu naik tuh nabi. Ngati aku sesuai bi mah tapi, ni kerja payah kau jauh ke rasulah, payah kau ni tiada cawat tapi jadi tuh sebiya. Selain sesuatu, kenapa adui lombi mesti jangdar? Lainnya ikan yang mah biasa biasa. Mana cuchu lalu mah, lalu baru. Seni dengan ini jangbi dia tu. Negeri yang ini betul mah makobe biar kau nak percaya tuan senji bo, seisong biar tarai de. Negeri temasa biar ne song biar jaga tarai de. Anjir biar kau mah kau terkiri. Biar kau wujud kau yau lagi baru. Tuwe bi xiao lu yai ni yang miasa si bi mele. Biar kau mah ne siap boro. Jalur meyara, bayar ini bapa mana nampun lebih ni nampi ni barai. Ini bapa bapa lima le cuma ni dua tahun ni. Bayar ni siapa jalur meyara bima, tapi jisi aku dua hari lagi, tapi cuma masih, kami jodoh jadi dah sini barai. Dah jauh tapi siapa show lagi le? Nampi dia jauh dia tapi jadi ni lagi aje, yang yang aku lah ye barai. Tapi jisi le bapa biji le, mahu masuk dia wali garuk aku mana mui kain tu jamah tu yari. Wali gama mau kongga lautan mo, cinta itu lega semua jenis masih de, kengkengkeng sini bare. Tapi mau jadi lusi lo lega ani masih ni jenis pade lo tu lai mire. Tapi jie pensi jie ne, sebegian gama cawji sini bare. Sengah begian ne bame, mibian ne sebegian mibian, tegai bo ma cari kli. Lung edia abu atem tina, cijo le cijo pade ne. Kau ne sajian sejo bi tina ne. Nya ini de ma tia jadu ai tegai go tiarai. Aku tadi jaga dia, tapi yang amici itu, abang aku jauh terbiar. Aku di dalam yang ni aku terlalu de. Aku leh amici aku terbiar. Aku aku senai de. Lain ni masa aku cawe dengan cawe aku di melayu bimale. Waktu aku sampai no jauh bare. Ye jauh dengan di wenje mah ye jangan de. Aini di tahu ini ada sini terbare. Aku aini ada sama nerosu, ken no ada de. Aku aini aku terbang aku layu mah, ken jauh bare. Eri ada masih rezeki yang bimale ngam siya jah, betul mah ngah pengah siya je, ain bejeng mah piuja. Nibu senjau dah kena ada de. Tiada tapi boga cari je, tapi awma ain si ni aje. Iri jah nunem yobi, shalom mah duit jela. Anje pernah jiwu ko amu amu duit de. Tu awji awdo tapi awma siya je engga, kena ni babi. Eri aine pengah si kena gua mah, ye se se jenore ain de ain do duit aje. Awma le kai mini cium mini ne. Biar lau pilih ni barai. Nilong jika kau mau jadi masih ada, acau dia kimi biar. Tadi jaja senjalai, api shalai lau ni barai. Nidenai kuegen yang ma awam apaku timi jigo ayu ku de biar telagi re. Apa yau do legau yu biar, jau ku biar shalai de. Nau arai acai ma lugaun jiri jangnari ku aku ni tang biar. Piagong ku tenshin tuang cungneri kauhin pi melu, sombi aja shalai de. Piagong wenje ma nau jang pilih lazim ma. Chongdore dobi nauga lai lare, chitin lulu jaya rajao. Yebi naa sun lai do, chitin piao dware. Naa jamara piyama bhe lu dwee bhiro,
ဆက်လျှောက်စီမှာကိုင်းတော့တဲ့တူရဲ့အတန်းကြာပြန်နေတီယာတီယာငါနောက်လိုက်နေရလားမင်းအကူကြီးတောင်းလို့ငါတန်းနိုင်တဲ့အနေအထားနဲ့ကူညီဖို့လာခဲ့တာဘာမှမတွေ့လို့ပြန်ခဲ့တာကွာငါမင်းကိုပြေမထားပါဘူးကွာဘယ်လိုကူညီရမလဲမင်းပြုံးမှငါကူညီနိုင်မှာအခုတော့ငါအိမ်ပြောင်းဦးမယ်ကွာဒီလိုပြောဆိုပြီးလျှောက်လာတဲ့အချိန်ကိုင်းတော့တို့တဲ့မကြရတော့နှစ်နာရီတိုးခံနေမှအိမ်ပြန်ရောက်လာခဲ့တယ်အိမ်မော်တက်ပြီးရေဝါတော့ပြီးတော့ထိုင်နားယူလိုက်တယ်ညစာမနေ့စာအိမ်မှာချက်เสียမလို့ဒေါ်ကြီးနဲ့အမခင်လာတို့ကအိမ်တော်မပြုမခြင်းတမင်းချက်မစားဖို့ပြောဆိုလို့နာကြောင့်လူကြီးတွေစင်တော်ကိုမဆင်ကျင်ပဲနဲ့ကောင်းငိမ့်ခဲ့တယ်လာစာတော့ရင်လာစာတော့ဝက်ပေးမယ်ဒေါ်ကြီးလူကျင်တာလူလို့ပြောကြတယ်အချိန်အားနေရာကြောင့်စားစည်းဖို့ယူလာတယ်ကျောင်းသားလေးတွေရဲ့စာအုပ်တွေကိုစေစေကြီးရှုနေလိုက်တယ်တတိယတဲမှာကျောင်းသား၁၈ယောက်နဲ့ကျောင်းသူ၁၅ယောက်ရှိပါတယ်ဒုတိယတန်းနဲ့ပထမတန်းတငယ်တန်းတို့မှာကျောင်းသားပိုများတယ်။စတုဒ္ဒတန်းမှာကျောင်းသား20ကျော်သာရှိပါတယ်။လေယာဉ်လို့ကိုဝင်မလုံးနိုင်ပြီမဲ့လေ။အိမ်မူကိစ္စအသေးမွားတွေကိုဝိုင်းဝန်းကူညီနိုင်တဲ့အရွယ်မို့ကျောင်းဆက်မတာပဲအိမ်မခိုင်းဖို့ကျောင်းထုတ်လိုက်ကြတယ်။အလဲတန်းကျောင်းအထက်တန်းကျောင်းကလည်းရွာနဲ့အတော်တန်ဝေးတဲ့အတွက်ရှေ့ဆက်ထားဖို့စီမကူကြတော့။တေစာရှင်စာဖတ်တဲ့တော်ပြီလို့သဘောထားရင်ပြီးပါအတော်များတယ်။လေးနိုင်ခွေခင်ရောက်တော့ထုံထုံရောက်လာပြီးရရေချိုးခိုင်းနေ။ဘောဘောကလေးလေးကိုရေချိုးခိုင်းနေတယ်ပြီးရင်တမင်းစားကြမဲတဲ့အေးအေးခဏနေရေချိုးပြီးလာခဲ့မယ်နော်အမခင်လားတမေးကြီးရောအငယ်ပါစတုဒ္ဒတန်းအောင်ပြီးတော့ကျောင်းထွက်ပြီးမိဘအလုံးဝင်ကူညီလုပ်ကင်ပေးနေတယ်ဒွန်းဒွန်းကတော့စတုဒ္ဒတန်းမှာပညာသင်နေပါတယ်ဒွန်းဒွန်းကိုရန်ကုန်မှာရှိဦးလေးစီပို့ပြီးတော့ကျောင်းဆက်ထားဖို့ဒေါ်ကြီးကိုပြောဆိုထားတယ်ရန်ကုန်မှာရှိတဲ့ဦးလေးကအောင်ကြီးအဖေရဲ့ညီအရင်းဖြစ်တယ်ဦးလေးကသဘောကောင်းတယ်ပညာရေးကိုလည်းအားပေးတယ်တောင်းဟုတ်ကလားနန်းနဝင်စီမှာစတိုးဆိုင်ဝင်ပြီးရောင်းနေပါတယ်ညနေစာစားပြရနဲ့ဘေးမမသွားဘဲနဲ့အိမ်ထဲမှာသာဘာသာပြန်စာအုပ်တအုပ်ကိုပက်လက်ကလက်တိုင်းပေါ်ထားရင်းနဲ့စိတ်ဝင်စားစွာဖတ်နေလိုက်တယ်။နောက်ဆုံးမောင်လာလို့ဖတ်လို့မရတော့မှစာအုပ်ပေးချပြီးတော့မှန်မီးအိမ်ထုံလိုက်ပါတယ်။လေးလေးရင်ွေးချင်းတော့ရအောင်ဖောက်ဖောက်ခေါ်နေတယ်ဗျာ။အောင်ကြီးလည်းဘာမှလုံးစရာမရှိတဲ့အတွက်ဒေါ်ကြီးတို့အိမ်ဘက်ကူးလာပြီးစကားလာပြောတယ်။အမခင်လာကလေခွင်းထဲကပြန်လာကြတယ်။သမီးနှစ်ယောက်နဲ့ခင်မိုးပြစ်သူတို့စားဖို့တမင်းပွဲပြင်ဆင်နေပါတယ်။ရင်ွေးတော့လိုက်လက်ဘက်တော့စားလိုက်နဲ့ညခုနှစ်နာရီခွဲမှာအိမ်ဘက်ကိုအောင်ချစ်ပြန်ကူးလာခဲ့တယ်။မိန်မျိုးကိုမြင်လိုက်ပြီးညနေကဖလဲစားစာအုပ်ကိုဆက်ပြီးဖတ်နေလိုက်တယ်။အဲ့ဒီအချိန်မှာပြင်ပေါ်လမ်းလျှောက်လာတဲ့ခြေတံကိုအတိုင်းသားကျလိုက်တယ်။တီယာတီယာမင်းရောက်လာလား။ခြေတံကပျောက်သွားတယ်။နေကင်းကငါရောက်သွားတယ်ကွာ။ငါကူညီခြင်းပေးမယ်ဘာသေးလုံးစမှမတွေ့ဘူး။မင်းငါစီလာနေမဲ့စာမင်းတီအောင်စားနောက်တဲ့ကောင်တွေကိုမက်လောက်တားလောင်းဖြစ်အောင်ချက်လဲရမှာကွာ။သူတို့မားပါတယ်ဆိုပြီးအပြစ်ဝဲခွင်လာတဲ့အထိသွားချောက်လိုက်ရမှာငါးစီလာနေလို့မင်းအတွက်ဘာမှတူးလာမှာမဟုတ်ဘူးကွာအောင်ချေလည်းတရားဝင်ရင်မဲတည်တဲ့အတွက်သူ့စီတဲ့ရှိတဲ့အတိုင်းပြောလိုက်တယ်ဒီနောက်ခြေတံကနောက်ဘက်ကိုထွက်သွားပြီးတော့ပျောက်သွားတယ်အောင်ချေပြောတဲ့အတိုင်းတရားဝင်ရင်တက်စီလေမြင်းနိုင်ကိုပထမဆုံးသွားချောက်လိုက်ခဲ့ပါတယ်မြင်းနိုင်နဲ့အကိုကြီးသိန်းထွန်းတို့နဲ့ရတင်းကနွားလေးမောင်းပြီးရွာလေးကိုပြန်လာကြတယ်တင်းမှရေချို့ပြီးဓမင်းစားပြီးတော့အေးစစ်စစ်လာဆန်းရဲ့သားနဲ့လာရောက်ကိုအဖော်လုပ်ပြီးတော့တချင်းတကြောကြောဆိုပြီးပြန်လာကြတယ်။နွားနှကောင်လည်းလဲပေါ်တဲ့အတွက်ဖြည်းဖြည်းမဲ့မဲ့ဆွဲယုံနေပါတယ်။အချိန်က၈နာရီခန့်ရှိပြီ။ယုတ်ဒီရဲ့နွားနှကောင်လဲဆွဲနေရမှာရက်ပြီးတော့တရှူးရှူးလုံနေပါတယ်။ဟဲ့နော်။ဘာဖြစ်လို့လဲ။ဘာတူးလို့လဲကွာ။နွားနှကောင်ရှိကိုရှိပြီးနာမုတ်နေပြီမဲ့လေ။မြင်းနိုင်တို့ဘာမှမမြင်။ဟဲ့နော်။ဟဲ့နော်။ချိန်နဲ့ရိုက်ပြီမဲ့ရှိမတို့။ဟဲ့အကိုရှိမရှိမအေးတွေ့တယ်တရေလေးလဲလဲအလေမှာရက်နေရဲကွာဒီကောင်လေးကြိုပဲမကြွနိုင်ဘူးမင်းတို့တငယ်ချင်းလေးကမင်းတို့ကိုမှချောင်းလိုက်လုံးနေကွာတရေတီအားကရှေ့ကိုတပြေးပြေးတိုးလာတယ်အရက်ကကလေးအရွယ်မှာတပြေးပြေးမြင့်လာတယ်ခေါင်းကသူတွေကတကိုယ်လုံးစီးကြနေပါတယ်နွားတွေကတရေကိုမြင်ပြီးတော့အတင်းယုံနေတယ်ရှေ့ကိုမဆွဲပဲလဲလန်းပြေးကိုဆွဲကြသွားတယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာရှေ့ကတရေလေးပျောက်သွားတယ်ကိုသိန်းတွန်းကအချင်းကြီးကြည့်ပြီးတော့သဘောပေါက်သွားတယ်။နွားတွေကိုထိန်လို့ရသွားအောင်လဲလဲဘက်ကိုပြန်မောက်လိုက်တယ်။မြင်းနိုင်ခင်နာကမှတရေဝင်ပူးနေပြီ။လဲပေါ်မှာတွန့်လေကောက်ပြီးတီးနဲ့ညီးနေပါတယ်။မကြခင်အိမ်ကိုရောက်လာတယ်။ငါမစင်းဘူးကွာ။ငါအိမ်ကပြန်မယ်။ဒါမင်းအိမ်လေ။ငါနေတာဟိုဖျားကုန်းနောက်ဖက်မှာ။ငါအဲ့ဒီကိုပြန်မှာ။အမသန်းဝင်ဦးလေးကျော်စင်။ဒီမှာမြင်းနိုင်ကိုတရေပူးလာလို့ဗျာ။လာပြီးကြည့်လို့ကြပါဦး။ကိုသိန်းတို့စကားအစုံအိမ်ပေါ်မှာရှိသည်မြလူအားလုံးဆင်းလာတယ်။ဟေးငါ့ကိုဘယ်သူမှလာမခွန်နဲ့။ငါ့ကိုတေးအောင်လုပ်တဲ့ဒီကောင်တွေကိုတေးအောင်လုပ်မလို့။အခုဘူးကဲနေရဘယ်သူပါလဲ။
五角星个阿爹妈妈呢没来的。弟哈，弟哈，看咩米将弟个样的弟哈，阿哥看咩米个变淡了。弟讲也木木开嘛，叫文也呗。儿子个表表呢，头先说来你阿哥，我跟你谈谈呢。儿子今嘛呗，不管你爹文你出多少家，哪个想多嘞？哥等中个听别来的，今侬买个呢皮多了，把皮罗留瑞西尼阿嘞。来了，阿妈过来，阿妈表露没皮不？给米奶，没侬泡米渣的给啥？俺如果边表边什么？把我泡米渣都来阿婆。给单位，难道把老渣的手上好的一点表多的是干的？边表边来，找单位搞大皮队个表表来的。道路没得不？道路得咋么好不？都阿都得边不个假的了。别别见没侬阿刘吉瑞个把路没表了来过，叫路吧。咦，叫叫，弟弟啊，弟弟们那边，得有阿龙小伯个表哥，不露露么嘞？得来么生意办那边，都偏买个表妹生意都得比了，得有阿龙个来瞧来那个那个表妈婆，啊，前面家那边，啊，恐怕弟啊是要好些了。没对不？啥瞧先个了？弟啊，弟先个那个瞧点保险呗。哦，不露白瞧瞧，路人没来没对不？没好不白表。这也是个不对的，如果是表了小么嘞？旁边路家人讲那不贵，都那都怕嘞。我讲那个，古路边不给比表收入包大耶。都那个连缅甸边的路表包么了？表也讲那不？啊，公路路是样的，车没停嘛不呀？缅甸路一马路几位刚进三边，对面孙女那家子嘛，木木的要一样味道嘛么？一马边都带路那都，啊，包包大包，这没得来呢，一拿个拆开家嘞。给啥比喽？哎，那个谁，一个边是马先生，刘爷刘老面喽，他明天出去来着。突然呢，面嘛高，西江呢，对呀对呀，哥面来着。阿妹，大爷，大爷，阿妹，大爷，大爷，大爷个表么大边呢？是个小老人，有滴表大边，面目也看那个马官不给大人。嘿，木木，阿妈，阿妈，不露皮大嘞。嘿，木木把皮露嘞。把皮露跳下来，大爷，大爷对了，别没来大爷个，起码阿妹的命红我姐眼里啊，大爷要不给多了么地不？嘿，阿母来家吧哦，这米吧有开，木木把皮来么地不？木木，来，阿母，多，我有那么干呢，我木木么好不？弟哈，弟哈，我有弟养老的提高么怎么了？弟哈，好，没意义的。对呀啦，好的，对呀对呀，嘉宾，我怎么也不留了对呀嘞？我骗你不？木木也骗你，叫我也，看毛也，我有对养老被查开了，我对呀啦，我可都罗阿龙个变得着嘛？木木嘞，每天嘞你妈骗都罗听他叫，来叫么多钱骗的？对呀，这多少年头嘞？木木木木，对呀不啦？怎么把骗了嘞？爸母没提来不了，爹爹也给免来不了，爸爸多了没提了不？啊别别呢，对着没跟别母母，爹爹也不必表达了，你那里有都给带多来的？嘿，都按这里路表达了，没得不，没得不，不都嘛没得不，都阿都特别无个价位提多了，哎以前的话，爹娃拢来想你了，啊偏偏我爸拢没表达嘞，叫路吧。哎，以前个咱表来耶，格里瑞所以撇掉所谓卢吉瑞个困了没？啊，估计要么卢德狼票木呢，啊，别看伢来没？没过，毛点小表那边没？哎，这路偏么喇叭不？弟弟那表了，啊，偏路不都么地了么好不？么地的路你来家？我母路一马先来就来提没呢？第一地样没多人没家，但没到手路高没到钱给的。哎，以前俺姐的呀，哎，毛家那边撇的。姑娘一头个那个妹妹比 A 来的，昂姐，昂姐 ，A 比了，他怎么过？昂姐，可能路他怎么红哈 ？A 刚弄洗的嘞，第二个拉努尼巴嘞，把皮拉来第二，我没见皮了，我讲你阿龙哥来叫来皮皮，都罗米大嘴来第个家皮，讲那不过，没都罗哥伢来一样的没问题啊，叫来皮呀嘛，家人谁叫家来皮哦，都罗老开的庙，我看哪里没？哎，那我娘儿来瞧来欧美，我是没把他搂掉嘞。
ငငကလေးကမင်းကသူတို့လိုမဟုတ်ဘဲနဲ့ငါ့ဘော်ကောင်းခဲ့တယ်မင်းကိုအားကိုးလို့လာခဲ့တာငါ့ကိုကူညီမလို့မင်းတော့တာဘာမှမတွေ့ဘူးဆိုလို့မင်းတိအောင်ပြောပြမလို့လာခဲ့တာငါတစ်ပင်ဘော်ကကြာပြီချက်ချင်းမတွေ့ဘူးကတညာလုံးခေါင်းဆောင်ပြီလို့သွေးထွက်လွန်နေတယ်ခြေတော်ရောလက်ရောကျိုးသွားတယ်တညာလုံးနားရဲဝေဒနာကိုခံစားရင်းနဲ့ကဲမဲလူကိုစောင့်နေတယ်မနှက်ရှိနိုင်လောက်ရောက်တော့မူမူရဲ့မြင့်နိုင်ရဲ့ခင်မောင်ရဲ့ရောက်လာတယ်တီရုံးမဲ့ငါ့ကိုတွေ့ပြီလူကြီးတွေကိုပြောရင်အယိုက်ခံရမယ်ဒီကောင်လဲတီရုံးမှဆိုပြီးတော့မြင့်နိုင်တဲ့မူမူကငါ့ကိုအိုင်နဲ့ဆွဲကြတယ်ငါခန္ဓာကိုယ်ကြီးရေထဲရောက်သွားတယ်သူကညံကောင်းနေကွာငါတမ်းမဲ့ခန္ဓာကိုယ်ကြီးပြန်ပို့မလားဖျားကုန်းတော်ဘောကခုတ်ပြီးပြစ်ကြတာတဲ့ကိုင်းရောက်တယ်ငါဘော်ကိုဆွဲပြီးပြစ်တင်ကြတယ်။တက္ကိုင်းကြောက်တွေတည့်ရဆူရည်အလေးချိန်ကြောင့်ငါခန္ဓာကိုယ်ကအောက်ကိုရောက်သွားတယ်။ရေခဲနဲ့အတီးပုံမလာတော့ဘူး။ရေခဲတော့အပေါ်ကရှွံ့မြေရောတည့်ရတည့်ဆူရည်ရောဖုံးမိထားလို့ငါ့ကိုဘလို့ရှာရှာမတွေ့ရပဲ။ငါခန္ဓာကိုယ်အယိုးစုကငါပြုတ်ကြတဲ့တက္ကိုင်းအောက်ရဲ့အရှိဘက်ကိုငါပြီလောက်ရောက်နေတယ်။တချိန်ကအဲ့ဒီနေရာကအိုင်ရင်ဆက်ပေါ့။နေတွေ့ကြလာတော့အဲ့ဒီနေရာအထိရေမရောက်တော့ဘူး။ကောသွားပြီပေါ့ကွာ။မင်းငါခန္ဓာကိုအယိုးစုကိုတူးပြီးမေးရှို့ပြလိုက်ပါမင်းမိသားစုကိုဘာလို့မပြောရလဲမင်းကိုအားကိုးလို့ပါဖြည့်ဖြည့်ချင်းငါမိဘကိုပြောလိုက်ရင်သူတို့မကန်စားနိုင်မှကြောက်လို့အခုမင်းရောက်လာမှပြောပြရတာအေးပါကွာမင်းသူတို့ကိုချောင်းနိုင်တယ်များချောက်ထောင်းနောက်ပတ်စနေတနင်္ဂနွေချောင်းပိမှငါကိုယ်တိုင်သွားတူပြီးတော့သူတို့ကိုဝင်ခံခိုင်းမယ်ဟုတ်လားကဲမင်းငါ့အတွက်ဘာမှပူပန်းမနေနဲ့ချောင်းပိရဲ့ရောက်ရင်ငါလုပ်ပေးမယ်ကဲဒါဆိုငါတော်တော့မယ်မင်းပြန်ဤတော်မင်းပြန်ဤတော်ဆိုမှအိယာကနိုးလာတယ်အချိန်ကြီးတော့နာယီပြန်တစ်ချက်ထိုးနေပြီတိယကတကယ်နိုးပြောတယ်လို့နဲ့အိမ်မက်တဲ့လာပြောသွားခြင်းဖြစ်တယ်အပြေးပြက်ကိုခဏများစဉ်းစားရင်းနဲ့ပြန်ဤပြောတော့တယ်မနက်၆နာရီခွဲကမှနိုးလာပါတယ်ကျောင်းကမနက်၉နာရီတက်ပြီးတော့ညနေ၄နာရီပြန်လွတ်ပါတယ်နေ့လယ်ထမင်းစားချိန်ကျောင်းနဲ့အိမ်တင်မွေးတာမို့စပိန်နဲ့ထမင်းပြန်စားတယ်ဒွန်းဒွန်းကတော့ထမင်းထုတ်သွားတယ်ဒီလိုနဲ့တရပြည့်တရကုန်သွားတယ်ရွာထဲမှာတဲချောက်လည်းနေဆွေးတဲ့အောင်ချစ်ကြောင်မှကြားရတယ်။စီယံမတဲနုကလည်းသူ့အမမမှုတဲညဆင်လို့လို့အချောက်ကန်နေရလို့စိတ်မူမမှန်တယ်လို့ဖြစ်နေကြောင်းပြောပြတယ်။ဒီလိုနဲ့စနေနေ့ကိုရောက်ခဲ့ပါတယ်။ဆရာလေးအောင်ချစ်ကခင်မောင်မြင့်နိုင်မှုမှုကျော်ဝင်းတို့လေးယောက်နဲ့မိဘတွေကိုဖျားကုန်းနောက်ဖက်ကျောက်တဲကိုဆင်းလာဖို့ခေါ်လိုက်တယ်။တရရင်မိခင်ဖခင်နဲ့ဖခင်ကတေးဆုံးသွားပြီးမို့မိခင်နဲ့အဖိုးတို့ကိုခေါ်ထားတယ်။ရွာထဲမှာပေါတူးသုံးလက်ခံယူလာတယ်အားလုံးမျက်စိမျက်နှာပြည့်စုံနဲ့ရောက်ရှိလာကြတယ်။ကဲကျွန်တော်ခေါ်ရတာတော့အားလုံးစီတဲ့မတင်မကြရှိနေတယ်။အပြည့်အပြည့်တခုကိုရှင်းရှင်းလင်းလင်းဖြစ်သွားအောင်လုပ်ပါ။ကျွန်တော်ရန်ကုန်ကဒီရွာရောက်ကလေးကမကြကနအိမ်မက်လာပြီလို့အိမ်မက်မမမအခုတည်ရတော့မှာပါ။ကျွန်တော်ဒီရွာကနေမြို့မှာကျောင်းသွားတက်ပြီးနောက်နေ့နေ့မကြခင်တည်ရတည်သွားတယ်လို့သိရပါတယ်။သူတို့ငါရောက်တူတူပုံနဲ့ကစားကြရင်လည်းတည်ရကကိုရမမပုံမဲ့ဟိုတပင်ကြီးပေါ်တက်ပြီးပုံပါတယ်တဲ့။ဘလို့တက်လဲတော့မသိဘူး။ကစားကျင်စော်နဲ့တက်တာဖြစ်မှာပါ။တပ်ပင်ပေါ်မှာပုံရင်နဲ့အောက်ကိုပြုတ်ကြတယ်။အားလုံးမြင်ကြတယ်။ကြောက်တာလဲနာနဲ့အဖြစ်မှန်ကိုဘယ်သူမှမပြောဘဲနဲ့ရေငုံနှုတ်ပိတ်နေခဲ့ကြတယ်။ပြည့်ပြည့်ချင်းလူကြီးတွေကိုပြောရင်လေတီရကိုအသက်ရှင်ရဲ့ပြင်ရတော့မှာမဟုတ်ဘူး။သူကတေကိုင်းပေါ်ကအိုင်ထဲကိုစောက်ထိုးကြပြီးအဖို့ပြင်မပေါ်တော့ဘဲနဲ့တခါရဲတည်သွားခဲ့တာ။ဖြည့်ရလေးသားလေးရဲ့စိတ်ကိုဖြည့်ပါတော့။အဲ့ဒီအချိန်ကအတော်တော်ရှာမတွေ့ခဲ့တဲ့အလောင်းကဒီတေကိုင်းရဲ့အရှိဘက်ငါးပင်နဲ့ဆေးပင်အတွင်မှာရှိတယ်လို့ပြောပါတယ်။အောက်တိတဲ့ကြရင်အောက်မှာရှိမှာပေါ့။နေပေါင်းမျောစွာကရေတက်လာရေချလိုက်နေဆိုတော့နုံးမြေတွေရေနဲ့ရွေရှာရင်းနဲ့နေရာရွှေသွားတာဖြစ်မှာပေါ့။အခုအဲ့ဒီအလောင်းရဲ့အယိုးစုကိုတိုးပြီးတော့မေးရှို့လိုက်ကြမယ်။အားလုံးကလည်းခွင်းလို့ပေါ့တောင်းမယ်ကြပေါ့။ဒီလိုနဲ့ပေါတူးတိုးလဲနဲ့ဆေးပင်ပက်လေကင်ဝိုင်းပြီးတော့မြေတွေကိုတိုးကြတယ်။အနက်လေးပေကင်အရောက်မှာဦးကောင်းကွန်ကိုစတွေ့တယ်။ဆက်ပြီးတကူလုံးတူးပေါ်ရရှိလိုက်တယ်။ကဲကောင်းရမွေးရရအောင်ဝိုင်းစုတောင်းပြီးတော့မီးရှို့ပြလိုက်မယ်။ဒါနဲ့မရှင်းလို့ဒီနေရာမှာအတော်သားတည်သွားလို့တရေချောက်တာတော့ဟုတ်ပါပြီ။တားတည်ပြီးမှတရေတွေရောက်လာလို့တရွာလုံးကိုချောက်တာနဲ့ဖျားတော့လာမဲ့သူမရှိတော့ဘူး။သူကတရေတွေကိုခေါ်လာလို့ဖြစ်မှာပေါ့။ဒီကိစ္စကျွန်တော်တို့ရှင်းပြပါမယ်။အဲ့ဒီအချိန်ကကလေးအုံတော့ကလေးအတွင်းနဲ့လှုပ်ခဲ့တာပါပဲ။ဘလို့လှုပ်ကြရလဲ။ကျွန်တော်ကစားရင်တစ်ပင်ဘောကကြာတည်သွားရင်တရကြောင်လူတွေတိကိုရင်ကျွန်တော်တို့ရဲပန်းတာခင်ရမှာပဲလို့ဆိုရင်ပြီးတော့လူတွေမလောက်အောင်မောင်းတာနဲ့တရေတို့မျက်နှာကိုစေးကျပြီးချောင်းလန့်ခဲ့ကြတာပါဂိုင်းတော်တွေချုံနေကြောင်းတကယ်တရေမက်တင်ပြီးတော့လူတွေချောင်းလန့်ကုန်တယ်မူမူကလည်းတပင်ပေါ်ကိုလေကားထောင်တက်ပြီးတော့ဂျိုင်းတစ်ဖက်ကြိုးကြည့်ပြီးတော့ကြိုးဆွဲချတရေလို့ပြုတ်လို့ပြီးတော့ချောက်ကြပါတယ်အဲ့ဒီအတိုင်းနေ့စဉ်ချောင်းလန့်လာတာလွန်ခဲ့တဲ့အပတ်ကအောင်ချစ်ဒီပြားကုန်းလာမဲဆိုလို့
Mumugo ayen lobi tapi mah terlalu tinggi deh. Tapi emak terhen lobi lo, cakap di bawah. Ngadi awak dia diola di deh gua. Tapi ni meni mui mah wali ka terlu, hobi nama biar jatuh deh. Lega gamas tu mami dia ne, mesti ngasih pi bola lagi deh. Eri lo balu lo jalan. Meno jang piang la melu mesi lo lo, cungin ne poni bi. Aku si mian sama, jauh lo ba. Meno jauh dah kali, ni ne cibi jauh ya la gua. Tiada tiaga macam macam cawan ni lah, tu cawan ni tuh luri malah, tu le cawan mesu bi cawan ni lah. Keng apa me? Aku tiada yuri ko mesu bi lah, tiada dua lu ya dua ni yang wayang sudang bi jam me. Atau le tiada tiada le kesa ko tu tengah jenuh apa, apa macam ni me kuen lo bilai pa. Atau betul apa ma apa macam ni ma bu, kali yu kesa ini, macam rasa apa terlu bi me pa me. Wenda barai bi, meno ko ngah luzu mukai ke biaya me. Meno biyoga jang luri malalo, pahamnya di tane siri bocah telane, siri bapa lego seni jenengune, ajaombe ya tane kudoyo, siele kau deme. Meno walake ya me, penele. Ak di kisa kau ne kisa be, lungeri deme kau, luji riba siale si jene tane, lawa pilake jame. Alu wemya wenda kdi beja biro, tiya ya yosu go misu lai jare. Tiya tiya kau ya moya yau basi, tiya. Maru kuno nai basi, mumuru mienai duga ro, atem cebe sedega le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  sudang peni mijare. Dilo sanya baby anabai tiya tiya petugu ma kote biaje, cawle je mesiro. Angje si gule jesu tenjang lebe labiro ime mbiro. Ine gabe loya joya kau moya go terdua bi temare. Ine abanga sabi angje mumu, cawe kema, mienai teniro usang biro. Lo abe yadu yadarine, piago wenje cawle kaimya digo siyale jare. Lewa biru itu asal tahun ini ekhen jari, siri itu tongting yang kelu jari. Dalam dua mahu sila dan telulun ini, payah bulan ini yadu yadarun ini, yang ini rai si gani barori. Okey waknya di selain ini garau dalam ini bersung tetawari kimiya. Abi nasi jari sauli mian ya dengannya beritanya alung gule, jizu dudu siwari kimiya. Nau tiap hari mes selain gang selain tiliru gule selain nasi abi jawab kimiya.